Фермер Дмитрий Матвеев от тоғызына прайзынаң пурун кірібісті. Аның холындағы 500 гектар чирде от ӧсче. Итсе, Таштып аймаандағы хырыҷылар хандых айының июньның 25-ҷі кӱнінең пастаҷаң полғаннар. Че чыл чылға тӧӧй нимес. Пылтыр сала орай кіргеннер, пӱӱл тізең ирте пастабыстылар. Чылығ, анаң наңмырлығ кӱннер турып, от чахсы кӧдіріліп алған. Таштып аймаанда мал азығы илееде чирде пилетелче. 2000 гектар сапчабыстаң «Нива», олар сапчалар, кӧп сапчалар олар анда. Фермерлер постарының хырларын прай сапчалар анда, 1000 гектар. Анаң ещё чонның алған хырларын сапчалар. Ну, хайда ӱлестілер анда. Чонға, кізілерге пирчелер, олардың чирлерін сап пирчелер. Андағ чирлер пар ох. Аннаңар пістің 3000 артых гектар сап пирче. Ирте пилетелген азыхтың кӱзі кӧп. От чахсы тӱссін тіп, аймахтың аал хонии устаназы Алтай крайынаң «Костёр» тіп оттың ӱренін ағылған. Хайзы хоныхтар аны садыға тіп ӱренге салғаннар, хайзылары хыраларын наҷылабысханнар. Пір малға всё равно пістің норма хоостыра пу. 20 центнер кормовой хысхазына чиде кирек. А пістің пір тігі чыл полған 20 центнер 2 десятых полған. Ну, такой, ниме, норматив хоостыра чахсы саналча. Ну, чахсы, ну, читкіҷе. А пу сағынчам піс, ниме, погода чахсы тур пирзе, тузында сап алзабыс, от тимнеп аларбыс. Азынада сананыс хоостыра Таштып аймаанда пӱӱл 6000 тонна от пилетел парар. Ол син азых 10 000-ға чағын малны сағлығ хыстап парыбызарға читкіҷе полар. Алексей Боргояков, Леонид Карачаков, хабарларға.